bantu abakwethu ke ndinqwenela uba ndingathethi izinto ezininzi. Xa kusenziwa inkomfa ayifani nemvuselelo. Nangona enkomfeni abantu bevuseleleka, kodwa inkomfa ayifani ncam nemvuselelo. Imvuselelo sijonga kakhulu ukuquka kwabantu bebuyela kuThixo. Kanti inkomfa sithetha naba sebebuyele kuThixo ngoku. Sibazinzisa apha kuThixo nokuthi njengoba bekuThixo bakwazi ukuba benelise noThixo abakuye. Ngoku ke ngoku xa kusenziwa inkomfa iba nesihloko. Isihloko senkomfa sube sixela lento kufuneka kuthethwe ngayo. So isihloko sale nkomfa ke kukho abantu apha abasazi isiNgesi, inoba bayasazi isihloko sale nkomfa. Ndikhalela ke sisitsho ngesiNgesi isihloko sale nkomfa. Sithini? Working together. Ndibuza kwabalapha kanti ndizokwenzani? Kaloku xa kuthiwa kuyiwe enkomfeni kuthiwa yizani sibonisane. Kube sekubhalwa ke ngokuba yintoni le esizobonisana ngayo. Qha ke nami izihloko ndiyalibala uzibhala ngesiXhosa nezaBhayibhile. Ndingalibala ukufundisa bonke abefundisi abakhona ngegama leNkosi. Amen. Bantu abatsha, kanti nizothetha ngantoni apha? Senivule ndijonge kwi-status. Ithini topic isihloko? Working. Ndingathi ibhesi, ngesikwazi kuyenza iphele tu ibhesi and then sinyusele uhayi kancinci. Ya, sinyusele uhayi kancinci nomidi kancinci. Yes. Bahlekana abantu. So ndisuka le eMagate ndimenyelwa ukuzohleka. Sibe noma nithi amen, yona nto ingcono engayenza uba nivele ndihleke abantwana bami. Thank you. Sithi ke isihloko sanamhlanje sithetha about working together with one mind and purpose. NgesiXhosa sisebenza kunye ngengqondo enye nenjongo enye. Yilelo sothetha ngayo kuthiwa xa ibizwa sisihloko senkomfa. And uba usihoyanga isihloko senkomfa uend apha ulindele uba kuthethe le nto ingazange zothetha. Apha sizothetha usebenza. Asizange zothetha ngenye into. Asizuthetha malunga nokuthetha ngelwimi. Sizothetha ngokuthini? Cela sihlisele volume. Sizothetha ngokusebenza. Sisebenza kunye, working together. Ndicinga ke mna into engasinceda ukuze sisebenze kunye kuba sike si-attend iinkomfa kunye. Ukwenzela uba xa kuthethwa sibe mnye kuba sive into enye. So ndizama ukuthi njengoba ndibona nibanintsi kangaka ndiyavuya kutsho ukuthi nilibandla elingaya phambili. Then masize ke esi sihloko ndizosihlula kathathu kuba ndineentshumayelo ezintathu. Intshumayelo yokuqala izoba phaya ku-working apha ekusebenzini. Eyesibini izoba ku-together. Then eyesithathu sothetha ngo-one mind and one purpose. And ezi zinto funa sithathe ixesha kwinto nganye so that ukwenzela ukuba umntu orongo ubulumko cela focus ukwenzela uba umntu orongo sikhawuleze simbone kuba u-out ngokwencoko yethu. Masiqale ke apha. So ukuze ke
ivakale kakuhle ngizokwenza izihlokwana ezincinane ezi3 esokuqala sithi working for God. Ukusebenza usebenzela uthina. Abanye abantu abalapha they are working for the Department of Education, abanye they are working for the Department of Health, abanye they are working wonke umuntu usebenzela umuntu othile apha emhlabeni andithi. Amen. Manje kuza apha konke ngoku ukusebenza kumnandi. Okanye mnandi ukhola. Uba ngathi ukhola yonke imihla ngeke ukhuthazeke. Wazi wathi xa emsebenzini uyokhola 30 days okukhola. Kodwa xa kuthiwa uyosebenza kunzima. Ngoba abakuthandayo ukuhlakula. Bakhali intombazana. Yathi yo. Hey, abantu abashaka bonesinye isandla. Ima ungakuthandi. Suphakamisa kwakuphakanyiswa noma khona ufuna ukubulawa. Abantu abathanda umbono omtsha kwibhanga. Hayi isandla sizawukhawuleza. Kusho ukuthi uba ungathiwa sinebhanqa yonke imihla ungamnandi. Kodwa xa kuthiwa masilenze ibhanqa yonke imihla kunzima. So ndizama ukuveza indlela enzima ngayo itopic esizothetha ngayo. Kangabi nzima ke le topic ndizofuna siqale sijonge eBhayibhelini izinto ezixhasa ukuba xa sele siguqukile befana uba siyasebenza. Niyazi uba umzekelo ungajonge eBhayibhelini inye ivesi endikhe ndiyive apho kuthethwa ngoYesu neculo. Inye ivesi. Okanye zingaphi ivesi engizaziyo apho kuthi uYesu wacula? Ke njengoba ngicula ngani ngicula njengani? Nima kanti asivesi ngabalandeli bakaYesu. Bulungu Nkosi kawutsho bulungu wakho. Othandekayo. Ndizophinda lo mbuzo. Andili khona abantu ababizwa uba ngamanxele omculo. Umbuzo ngoku ulinxela lomculo njengabani? Uba uthi hey xa kungaculwa ngecaweni andiyivi konke. Umbuzo umile. Le konke uthi awuyiva njengabani? Iba andithini ngabafundi bakaYesu. Okay, make sifunde uYohane uqala chapter 2 verse 6 ukuthi to qualify le mibuzo yakho uba njengoba usenza le nto kaloku bazalwane xa uzecaweni awuzanga kuzofana nawe, awuzanga kuzofana nalo muntu uguquleyo, uzofana noYesu. Ndithi ke ngoku njengoba uthanda ngomculo uthanda njengabani? Uzothi omnye umuntu ndeva ukuthi uhlala endomisweni uba zange sedolobheni. ITestament endala ethi uThixo uhlala endomisweni zabangcwele bakhe. Okokuqala nje ufuna kuqala ujonge uba ungcwele na kwa wena. Ukwenza wasibona indumiso yakho uba angahlala na kuyo kwaThixo lowo. Akutsho uhlala ezindumisweni zabantu abaculayo. Uhlala endumisweni zabangcwele. Ukuthini ukuba ngcwele? Ukuba ngcwele ukukhetheka kube separate. So kutsho ukuthi ukuze siqonde ba le ngoma yakho uhleli noba kashalanga kuyo uThixo. Masikazijonge ungcwele na wena. Ndiqala ngale nto yomculo ke. Into abaqala ngomculo wona umninzi ezicaweni. Uba ke sehlisela umculo sehlisela nomthandazo useless. Umthandazo njani? Ukhona umthandazo ngoku-useless. Ube khona umthandazo useless. Kanti bazalwane siyayifunda eBhayibhelini uthi uYesu xa ebafundisa umthandazo uMatthew chapter 6 babina ngincedise banina uMatthew 6 around verse 10
uthi before verse 10 uthi xa nithandaza ningafani nosibani abathandaza kanje aphinda ngathi ziyi-2 groups if not 3 athi xa nithandaza ningathandazi njengazo. So ngenzela ke lento yomthandazo useless nazi uba xa ufuna ukuwuva nguphi awuhambe uyofunda phaa uyesu wafundisa ngokuthandaza. Sithi ke ngokuba abazalwane bangeke bathandaze njengoyesu, bacule njengoyesu, basebenze njengoyesu, angavuyo thina. Sithi ke ngokwasebhayibhileni urekhodwe kangaphi uyesu ecula okanye uculwe khona kanye uba uzoyijonga lo vesi wegqiba ukudlisa umthendeleko ngamagama angoku. Xa egqibudlisa umthendeleko kuthiwa bacula ihymn and then so thina ngosicule ngobantu ezibentathu zibene zibe nhlanu iingoma azikho rongo. Kodwa ngicela nithi jonge lamavesi eyoqala ivesi 2 verse 6 le u1 John chapter 2 verse 6 worship team andithi muzangucula abantu ababili nam ndiyagida xa kuculwa qha sifuna ukubhalansisa or even sehlisele umculo lo. Kuthiwa bonke abathi bakuthixo mabaphile njengoko uYesu waphilayo. Khawufunde 1 John 2:6 masiqale ngale. Amen ngapha. Ninganasi isibindi kakade sokundibuza imibuzo ukwenzela uba ningaphumi nivinto endingayishoyo. Uba niloyiko anisandla nje. Tata ndake ndeva kuthiwa uhlale nomisweni. Sizawuya naleya sekuhlalene nomisweni. Into endizoyenza abantwana luzana ungaxamba lenzana. Ndizopromota ukusebenzela uThixo, ndehlisele uculelo uThixo. Amen. Yeah, vela nasi badenzana. Ungathi indibide wenzani yehlisa ngoku. Ufuna wehlisele enye ukuze yenyukele and umculo nokusebenzela uThixo afanelanga sibalance. Mayibe sezantsi le mculo. Ndiyacinga nawe phaa kwakho xa unoba nomntwana ucula yonke le mihla. Sevuka nje ekuseni kanti bavuse ngesigudu ukuvusa ngengoma. And ucula ngawe le ngoma inegama lakho. Wabuhlema kwetshube, wabuhlema kwetshube. Ungena endlini yakho ekuseni ulindele uba kungena i-tray, ungena isidudu. Xa ifika, wabuhlema kwetshube. Adacimela abantu bangapha ebusweni ulambe kwelo xesha. Into ukuyifuna, ufuna umntwana olesoba mdala asebenze ekhaya. Not umntwana obonakala ubudala ngocula. Ngekubona nawe kuthiwa zimbongi, bathi ngekhoba umimpress uthini. Yiba nomntwana nje obonga yonke le mihla. Faka kuyohlangu enomahlawula phela kubongele. Wena unamehlo amahle ngathi mvuthu wena uyibikoko yaseJerusalema. Ngala xesha ukhula lungakanani sibeni. So ndizohlisela yonke enye into sinyuse ukumsebenzela. Sonyusa ukumsebenzela. Xa abazali bengekho ready for ukusebenza bade bakhale xa kufika inkosi xa kufike inkokheli ebasebenzisa qho. Bade babuza basiphumla nini kanti. Because abayicingi into abazosebenza into bayaziyo kuba masiphumle ekusebenzeni siqhubeke sicule. Funda ke babi fast. Kuba bulu umfutshane ungene ubandela bafundisa. Masiye. Lowo uthi uhleli kuye ufanele ukuthi njengoko wahambayo yena enjenjalo ukuhamba naye. Kofunde. Kuthiwa umuntu othi uhleli kuye makabe njengoko wathini wahambayo yena. Kusho ukuthi njengoba umfundisi umjongula kuyo. Ukuze ngiqiniseke imitshumayelo yami right mayibe engabazalwane baphile njengoYesu. Amen. Ndithi ke uYesu anditheli ukuthi wacula kanye kodwa indawo erekhodiweyo eBhayibhileni kuculwa ekhona i-1. Nami ndinombuzo wena ucula kangaka ucula njengaba. EBhayibhileni xa ufunda u1 Corinthians chapter 14 verse 26
phaya uPawulos ulungisa abazalwane baseKorinte uba xa nihlangene omnye unengoma, omnye unesityhilelo, omnye unelwimi, omnye unokutolika kwelwimi, omnye unemfundiso, which means ukucula yinto ekhona xa uhlangene. Anditsho ivesi loo nto uba xa sihlangene siyacula, senza zonke izinto, kuthiwa zonke into mazenzeke ukuze kwakheke ibandla. But ke ngoyi-instance eyi-1 into eninzi ongayifumana ngoPawulos. uPawulos wade wayofa esebenzeni uThixo. uPawulos wafela emsebenzini kaThixo. Abapostile bafela emsebenzini kaThixo. Bafa beyoshumayela, bafa besebenza bephikiswa. Funda ke bani? Lowo uthi umanyene naye makaziphathe ngohlobo awayeziphethe ngalo uYesu Kristu. Kuthiwa masiziphathe ngendlela etheni? Awayeziphethe ngayo. Nothi ngendlela emnandi futhi, ngendlela awayeziphethe ngayo uYesu. Sizoke sijonge ngokuba uYesu wayeziphethe kanjani. Make ikhona le verse yendumisi, yohlala endumisi. Inoyithini ke singesi? He inhabits. He dwells. Okanye he what? Ignores. Now dwells in the praises of his people. Amen ngapha. Yabona evale uma lithi umoya ungavela uzibone iyeka. Anthi mayiyeka. Ungavele uzibone uyeka. Uyazi bakhona abagida kakhulu unokuzoklina emishini. Xa kuthiwa kuzochayelwa, kuyokorojwa, okanye kuyohidwa, kuyobhudulwa esitishini abekho. Kwithomoyi ngabona baphambili. Uyaxaba lo muntu wazogida itomoyi kule ndlu esiyishayela nzima. Wayingcolisa ngeenyawo zikaSathane. Inoba kutheni. Babe khona ke ngoku abaculayo baphinde basebenze. Siyabathanda ke ngoku. Sithi nyuselani ke ngoku ekusebenzeni. Amen ngapha ya. Imani bazalwane anginyanzelanga ukuthi amen. Uba awufuni uzithulele. Yozi xa undiphikisa kaloku uamen uthetha ukuthi kunjalo ndithi. Yeah. So xa ngizithi kunjalo ungafika ndiligqirha nisoloko siyavuma. Xa ningavumi mandibona apha ebusweni uba ngathi ndibhidekile. Ndithe okokuqala sekule vesi ekuhlala endumisweni. Wafundela? Ndumiso 22 verse 3. Ndumiso 22 verse 3. Ungcwele ke wena. Ungcwele ke wena. Ungolohlala ezindumisweni zakwaSirayeli. Yes. Obawo bakholosa ngawe. Bakholosa wabasiza. English. Amen ngapha. Sehlisa ntoni ngokuqala? Soqala sehlise ukucula. Sehlisele ukuthandaza oku-useless. Sipromote ukuthandaza oku-right. Mna mntangolozane ukuthandaza incingela uba ku-right xa ndijonga eBhayibhileni. Ukuthandaza kokufuna intando kaThixo. Uthandazele amandla okwenza intando kaThixo. Because ngicingela uba mna uYesu yena nto wayeqiniseke ngayo emhlabeni ukuba angalahlekani nentando kaThixo. And then xa intando kayise imongamela acela amandla njengaseGetsemane. Uyazi abazalwane abathandaza kakhulu kuba lula uba uve ukuthi umzalwane uthandaza kakhulu uyafasta uve ukuthi uzixhomile. Kodwa hayibo uzixhoma kanjani umuntu ethandaza kangaka ngenxaba uthandaza imilembelele into angenangxaki yayo. Yabona umzekelo ngoxa umzalwane uhlutshwa ngumntwana otshaya intsangu. Le nto yakho uthandaze uvele ubulele ayikho right. Noba uyabulela mkhumbule lo mntana wentsangu lo. Ukwenzela uba uThixo enze laa nto ebhalwe kuPhilippians 4:6 ethi lingamnaxhalalanto thandazani ngezinto zonke lwaye uxolo lukaThixo oludlula konke ukuqonda luya kuzigcina iingqondo zenu neenhliziyo zenu kuThixo. Now uba thina we pray sivele sithandaze le nto fanele ithandazwe ngabantu. Kanti befuna xa uthandazela le nto uhluphayo.
uthandazela lempi uxakayo ikuhlulayo. So xa sithi ke umthandazo right, ndithatha ngoba umthandazo on need based, apho uthandaza ngalento uyidingayo. Yabona umzekelo uba kuthiwa uyazazi ulivila, faka umthandazo wakho ube around ukuvila oku. Thixo ndilivila, ndiyakunqena ukusebenza, ingasingabe sicule silale. Nje ndibeva abanye besithi kangaba ngathi ngashunyayela. Kude kuthiwe kweziphi awe uthe esacula usisi uThixo wavele wayithini inkonzo? Wayithatha. Umbuzo wakho wayisabi ke ngoku. Kuba sisekuyo ke ngoku le nkonzo. Uthi uvele wayithatha umshumayeli khangakwazi ukushumayela. Na umbuzo uthi uThixo uye wayithatha inkonzo njengaphi apho wayithatha khona eBhayibhelini? Because amaKorinte oqala chapter 14 verse 26 uthini? Xa nihlangene omnye unengoma, omnye unelwimi. Aniyazi le verse? Mthina xezeko. Omnye unengoma, omnye unelwimi, omnye unesikhilelo, omnye unokutolikwa kwelimi, omnye unemfundiso. Ke ngoku yenzeka kanjani ukuthi uThixo uvele wayithatha inkonzo langabe kwixesha lemfundiso? uThixo uvele wayithatha inkonzo langabe ixesha lezinye izinto. So ndithi ke singabazalwana make silungisane kwezi ndawo. Wasilapha endongisweni nalezisi sandisi. But you are holy, O you who dwell in the praises of Israel. Kuphela kwayo levesi ngoba kandijonga because benike sanga kuyo lento. Indawo endokuyo yileba masisebenze then masiyojonga eBhayibhelini indawo kaThixo apho sibona khona uYesu lo kuthiwa masifane naye esebenza. Okanye bake siqale sijonge pha kwiGenesis. Masiqale sijonge kwiGenesis. Genesis should be chapter 2 verse 5. Genesis chapter 2 verse 5 into etshoyo phaya kuthiwa masifundele ubani ndinqoba sifunde funa sifunde isiXhosa kuphela. Verse 5. Nivile ke bazalwane bami ndithi mangacula ndithi qha masisebenze ngaphezulu kokuba sicula. Kodwa ukucula masicule because umculo uyasenza simanyane, usenza kube mnandi. Yesifunda ke Kwakungekho zityalo emhlabeni. kwakukhona emhlabeni. Yes. Kwakungekho nambewu itshulayo. Kwakukhona ntoni? Nambewu phi emhlabeni kwiGenesis bathi bakwethu. Yes. Kuba kaloku wayengekayinisi emhlabeni imvula ondikhona. Kwakukho ntoni? Kwakukho zityalo, kungekho mbewu kuba uThixo wayengekayinisi imvula. Yes. Kwakungekho namntu wakulima umhlaba lowo. Kwakungekho namntu wakuthini? Wakulima umhlaba lowo. Nge-English it God had not yet sent rain and there was no one to till the soil. Kusho ukuthi umuntu kwasekudalelwa kade uvele wadalelwa ukuzothini? Uzosebenza umhlaba. Iyona siyizeleyo kuzosebenza. Then masiye kwivesi yesibini ke ngoku ethetha ngokusebenza uYesu. Izenzo chapter 10 verse 38. Imani bazalwane, xa nicinga apha eGospel kungenzeka ukuba nabantu abangakhuphi 10 baye bagide xa nicula. Ningabheki phansi ngumbuzo nje, ndiyazigqithela. Kwabantu bagidayo kule cawe yethu, nabo abangakhuphi 10 bayagida. Baje babe ngathi bangene emoyeni. Ke ngokubuza ngowuphi lo moya wabo? Okathi uthi unaye umoya ongathobeli. Xa nicinga abantu bagida bengakhuphi 10 abanamoya wamagqirha. Amagqirha asikhuphi 10. Pheko behluke ngani? Amagqirha ayasikhupha 10. Kaloku ndisho mna xa ucawa e-AFM, anti-AFM
yile cawe ekhupha isishumi then ube khona icawe ezikhupha amatikiti anti wena ukhethele yesishumi icawa leli anti uyikhethe ngabombi so uyikhethele ukuzobabhoxa kusho ukuthi wena uvele wahlala kwakho wancokola nabantu abakho kuba abantu abam make sijonge icawe esizoyibhoxa lapha kwezi cawe ezininzi kangaka-AFM because ukhona icawe fanele sifike sibhoxe kuyo ndithi mna ngugida udubile and wena udube ngamsemoyeni njengabantu uthi ke ngoku umoya oyingcwele xa ekwenza ugide kutheni engakunqandi and ukuba umoya wakho akakunqandi lo moya oyingcwele wakho xa ungakhuphi ishume uyoza kunqande mhla ufuna ukuthakatha kusho wena ungathakatha ugida because lo wakho umoya akanayo lo kangangoba ndiyayicinga into yoba abantu bagida bengakhuphi ishume bayapheka apha ecaweni andikoyika ukutya kwabo because kaloku umoya wabo akabanqandi umoya uba bangabahala usidlisa sonke apha banganqandwa ba because ngabantu abanganqandwayo apha niyababona unomngxobo kumane bajonga nguyabala mama usibanibani notata usibanibani nobhuti usibanibani andithanda umuntu othakathaka kanti xa enokurhalela ukuthaka yintoni engamnqandi bangathakathi kuba umoya oyingcwele utsho wancama walapha ku-10%. Ima xa ukwazi ukutoyitoya utoyitola umoya oyingcwele kuye ngawe apha esishumini yeyiphi enye into ongathi xa uthi uyenzile esikuphikele uba ngathiwa wena ubukhona ekubulaweni ngumntu ngeli ebethwa ngamatye singasithatha isibindi sokuthi ubungekho kuba wena kaloku wenza unothanda wena yima ukukhupha isishumi akukusebenza andithi imali uyifumana ngenxa yamandla akho owasebenzise kusho ukuthi imali imele amandla akho kuba xa ukhuphe imali ecaweni kutsho uqeshwe nomuntu ozotshayela okanye andithi wena awukwazi ukutshayela usemsebenzini ke ngoku siyakwazi uba kubekho umuntu ozotshayela endaweni yakho simbhatale uyakwazi uba kuthengwe upeyinti okanye kuthengelwe ukutya abazalwane ebebepeyinta ndithi ngenxa yoba ubonakalise umsebenzi wakho ndithi ke ngoku mna wonke umntu olapha phambi kwam ongakhuphi isishumi xa egida ugidela pha ugidela uThixo noba uyajima uya-exercise noba uyakhonza kaloku bazalwane ukubilisa ukugida nomuntu osejimini uyabili ke ngoku singathi wonke umuntu obilile apha emhlabeni le nto yokumpilo wakhe nomoya phakathi kaThixo and uzuphakathi abuyimosi yabazalwane xa beke bagida bade babila bacinga basemoyeni kanti noba uyahlakula uyakwazi ukubila kodwa ungekho umoyeni naxa ubetha umntwana owonileyo uyakwazi ukubila kodwa ayithethi ukuthi wonke umbilo khona unomoya phakathi ayithethi ukuthi kwakushuma ngenxa kusawuzoshumele eholweni yecawa sekumoya and ungenzeka uba ujima nje wenzela ukubetha unongqondo kuba wena ungenza nantoni wena ungakhuphi ishumi umuntu ungakhuphi ishumi angenza nantoni kanti uhlele ecakwakhe ngoku nepesi yakho funeka uyijonge angayithatha kaloku lo muntu ubuke wantinga uyenza akaconsult akanamoya othi hayi akanasazela ngambaka sabona into olahlekelwe yi-5 rand apha siqala kwabantu bangakhuphi ishumi sibuze uba njengoba uzithathela asisoyithele lokuzithathela kaloku thina sikholelwa uba okweshumi kokaThixo andithi andike ngowena uyakuthatha ndithi apho uThixo usebenzile ke ngoku xa ukwazi ukuthatha ekaThixo ekabani ongangayithathi namatri yenu nwabophisile uyazi uba ungathi uyaphuma phuma nabazukulu kuthiwe gogo
Lipitsiye kanjalo ngogogo sedlowa. Kaloku ugogo seyeqhelile ukuthini? And-ke bayakhalaza abantu bano. Bayathanda ukukhalaza. Naxa bephakelwa bayajonga uzofumana iphiko or uzofumana i-drumstick. Usoloko ufuna isinqo. Uzofuna isinqo sekukho angayazi ulivelana. Kodwa ndikhomba apha begozileyo. Isho general lapha emhlabeni. Hayi ngingangeni benje. Angikhomba ningagida kangaka. Ningakuphanga kwakho. Kwezi sifunekayo. Bekumisa usisi apha othathe i-membership ebandleni. Othathe i-membership ubulungu ebandleni. Uthatha ubulungu nemithetho yakhona. Andithi. So sithi ke ngoku sithetha ukusebenzela uThixo. Kuthiwa xa usithi uYesu uphila ngendlela awayephila ngayo uYesu. Andisazi ke noba yiphi ivesi emasiyifunde kodwa ke yiphi endishilo. Kodwa ndiqala neya kuthiwa uYesu bathi besogqiba ukudla isidlo. They sang the hymn and went away. Kodwa masingene apha ekusebenzini. Yiphi ivesi endiyifunde. Sifunda ke. Amen ngapha. Amen. Uthe kungadacula aqala amaculo umuntu. Engakwazi ukuvula ibro. Apha into. Kaloku asibe sithe intshumayelo yethu ingokusebenza. Sisebenzele uThixo ngoku andisuze ndifike kwizindawo abafuna ndifike kuzo. Ngabe ezinye zithi umjula mangamenywa kuba akanamoya. Bayixola. Bayangazi uba ndifikelela apho ungafikelelwa khona. Bayayazi inyaniso uba akuve kungekho moya khona. Cha ibe khona kufikelela nje apho ungafikelelwa khona. Wena yonke indawo uya kude kufikelele apho. Ake ngizofikelela apho. Wena ocawa eAFM. Ihawe ekubizulu. Uje ungazikhuphi uzohlupha becawe. Into ezele uzokhuba uNongqondo uhambele kuye. Kubani noNongqondo? Yebo abamazi. Abamazi. Kubani noNongqondo? Zombi. Asibayeke zombi phezulu. Ufika nje umqwethe wasagidana. Igama lapha wagida kanti awulibalanga endleleni lakuba sometimes ungenzeka lokho uvele walibala wagida nekathi awulibala ugqitha ngapha lapha itafile enhle ya ebusisiweyo uJudas wayengeke aye kula tafile ngaphandle ba uyothatha kushuthi ke ngoba xa ungayifuni la tafile sinengxame zokudadwa kuJudas ngizokudadwa ubani uzombi wena uhambele kuye uthi ufuna umbona uzokwenza uthi umbulise futhi aba uyazi xa ubulisa uNongqondo ungasahlabeka ayisuke sekuzima kakhulu uthi umncumele xa into uyakwazi asiphelanga inhloni la nina umfanekiso womntwana wakho othe makahlakule athe ngakhange ahlakule avela ukuhlangabeze akuncumele hlobo lomntwana. Because before umntwana nokuyaqomba umama ndimboshile ngeke mandixolise mama ndimntwana wakho nokondonile. Ingakumbe ezisihola kakhulu. Ngokuyinyuka imali kuyakubanzima usebenzela uThixo. Kuyakubanzima ukuthembeka. Abantu bahleli sicawa yaselalini asinamali ayaxoxa sinemali Yeah. asinayo imali ngothenza abantu abamnyama. No. Hey bayahola abantu Banjani mama? Yebo. Ingakuba abantu kuthiwa ngamanesi. Notishana. Bayangibalisela nje. Indlela bayidla ngayo. Hayi bayibetha. Bayinquma utishana. Ubujonge ngawutishana nonesi. Yazi uba akafoni ngaphansi kwa 30,000. Yedwa. Abesulana ngayo. Esitafu. Hayi asestafu umuntu omnye. Into phako bani? Kodwa abantu abashe biyathexwa iphinde unikwa gogo. Anti niyazi bani nabogogo nifumana kuleyo tishana.
itsalwa nguhulumende. Kodwa ke ngoku utitshala ke nguyena athi urhole i-30 ngoku unom-30 fanele azise emalini abecaweni 3,000 ento. Uba khona utitshala ozisa ngaphantsi njengoba kufuna aye ezama uba right ngeke si kusho ukuthi ngoku apha ecaweni uba sinotitshala abayi-10 sine-30,000 ngenyanga siyabala bekhona oonesi abambalwa because kotitshala abagcwala kakhulu izibhedlela zimbala unezikhona. And abantu abaninzi bavele bathi yo umjungula wayeke ushumayela ngoku. Andiyeka ushumayela lo yi-maths ne-maths siyayisebenza ecaweni. I-maths ekathi ayo-maths nendiyitshoyo. Xa sithi ngotitshalakazi abathi nom3 sinamalini ngoku apho sine-15,000. Kutsho ukuthi eli bandla ngoku financial lingema ngabantu bahlala babe sebefika ogogo belevela ku-200 babo ukuze wena ungunesi bakwazi ogogo ukutsho bathi kwayintsikelelo ukufunda komntakasibanibani apha ebandleni sitsho sa-right and niyabona sinee-tiles ezintle ngoku sisengaphinde sibele ezinye izinto ndiyabona niyakha apha nakho izindlu ezininzi ezi zindlu zenu zakha ngeeblocks. Akukusebenzela uthixo nike niye phazakhiwa khona noba usebenza imali yenu pha usebenza imali yenu because akunyanzelanga siyogcwala pha imali yethu ifike ibe kukusebenzela uthixo. Mna kubazalwane qho kuthiwa mandishumayele noba kuphi ndishumayela ngento ezintathu noba itopic idini because singena kuzo zonke iitopics. Ndishumayela ngemali esuka emntwini iye kuthixo. Otherwise zonke icawe zishumayela kakhulu ngemali. Kube khona abaprofeti baxoxa abantu nabo bashumayela ngemali abakuthembisa ubizoza kuwe babe sebethatha lekuwe bakubizele ku-1-on-1 bakuthembisa ngezayo babe besithi khawusinikele ikhona usho ungayifumani lizayo. And bayandityola abantu bathi mna ndiyayithanda imali. Mna ndiyayithanda imali alifuni iziphiwo and andizokuthembisa uba imali usoyikhupha izogcwala because ukuze kucace uba uyikhuphile ukuba mayisheki ingekho isobe isheki ingekho andithi uba nawe ungayikhupha ngokuphinde ufike ikhona epokothweni hayi ungahamba ukwenza abantwini ungayongqina kuba ndibona isekhona so xa uyikhuphile kufuneka ihambe. So ndishumayela loo nto ke ndithi ke imali endishumayela kakhulu ngayo nemorality uziphatha kahle ngakumbi bufebe ndihambe lapha ekufebeni noba itopiki ithini ndisebenzela uthixo ungafebi noba itopiki ithi working together let's work together singafebi together yabo iyangena. Eyesithathu into endiyipromotha kakhulu ukuthandana kwabazalwane. Yazi kumnandi ecaweni enabazalwane abevanayo. Uqonda uba njengoba besiye ecaweni andiyi kuthixo kuphela ndiyobona nomama usibanibani ndiyobona nosisi sibanibani nokunemali noba kanamali kodwa ukubukho bakhe ukuphawula abazalwane bake bangonwabi noba baninzi xa ungekho wena wedwa bade bakufonela hayi ubuphi intombi kodwa uyibona uba iholo ibinjani ibigcwele. So ukuthandana watsho uYesu wathini thandanani. Umthetho endininika wona omtsha is that you must love one another. Abe sesithi njengoko ndinithandile athi abantu bayobona uba ningabafundi bam kuba nithandana. Loo nto kuyitsho uYesu ku-John 13 verse 34. Amen ngapha. Amen ngapha. Singqola yona lo mntu ongagubishumi ke. Then lo mntu ongagubishumi xa ebona kulayite ezi lights uthi zilayite nganto xa icinga. Uqala icinga umntu ongagubishumi xa engene kwicawe. Mna ndithetha ngendaba yecawe because ngeke sikutyhole xa kwicawe kupha amatikiti. Ndike ngoku ungene kulo ke ngoku yesishumi. Uthi ke ngoku yeyiphi le mali ekulayitwe ngayo. Awuzibuzi tu into yenza uyaphila awusabuzi noba imitshayelo
ekuzotshayelwa ngayo izothengwa ngantoni nje ndilukhuphe lonke oludala andilukhona phandle. And niyazi uba if singathembeka sonke apha ecaweni lungaphela udaka phaa ngaphandle. Kuthi lunguluzane neenkokheli zalapha bangabiza i-TLB ukhonkwe apha. Noba kuyanetha noba kunethi kuyafana aninadaka. Kodwa nisezilalini qha nibambisene. Niyazi uba umuntu akhupha R10 xa beyi-10 uba yi-R100. So uPawulo uba le nto ebibiza i-R100 siyifumene ngenxa yokubambana. Because omnye ebenamalini ebene-R1 ebengekayifumane laa nto eyedwa. Udinge omnye wadinga omnye. So ndifuna sijonge namhlanje into ekhuthaza ukusebenza. And abantu abasebenza amabhizinisi uthathwa ngokuba abanamoya. Bafuna abantu abathetha izilwimi. Neyilwimi engazihliseyo. Uhlisela ntoni? uYesu wayethetha ngelwimi. Nganathula. Kaloku sengaphendula isimazela kuba nesicelo nje ngabefundisa bayishona. uYesu wayethetha ngelwimi. Angazi impendulo. Because sitha befundisi nina ningabafundi. uYesu wayethetha ngelwimi. Asazi kozami isixelele. Yeah. uYesu noba ngaba wayethetha ngelwimi kodwa ayibhalwanga eBhayibhelini. Kodwa uPawulos ethunywa nguYesu uyakhuthaza uba abantu bathethe ngelwimi. Kuba xa uthetha ngelwimi unjani? Uyazakha. Ke ngoxa ungathethi ngelwimi uzakha nini? So ithetha ukuthi ukuthetha ngelwimi kuyafuneka ingakumbi xa uwedwa. Ungathi kuyakhohlwa sikhona. Thika khona upasteni. Asinde. uPawulos usho kanjalo kumaKorinte okuqala uverse 14. Uthi xa kunokufika umuntu nithetha ngelwimi nonke akazuthi nilahlekelwe zingqondo na. Ngelive lo verse uba wayithi abayivuthi hayi. Ngelive lo verse babi uzotakataka mntana. It should be around verse 23. Verse 23. 1 Corinthians 14:23. Uthi uPawulos uthi abantu baseKorinte uyabona uthetha ngelwimi kumnandi. Thina sithethayo ngelwimi. Ungahamba uthetha noma kuphi. Kodwa uthi uPawulos xa enokufika umuntu ongenokholwa afike nithetha ngelwimi akazuthi niyaphambana na. Kodwa xa ifike liprofetha nonke nithetha ngolwimi olwaziwayo kuthiwa ziyotyhilwa ifihlelo inhliziyo yakhe awe phansi amzukise uThixo abe selesithi uThixo ukhona kule ndawo. Nevamo. So sidike ngoilwimi khawusitsho kakhulu kuba xa uwedwa uzothi nqaqqa xa lapha ecaweni. Ngaphandle kokuba sithandaza sonke. Xa sithandaza sonke singathandaza ngelwimi kangangopathi. Ungathi ushiyekele siphinde simamele wena for 3 minutes. Asikuva nokuthi asazi masithini ke ngoku. No-MC umane ebheka abantu ubheka ngamunkokheli bathi ibizi. Niyazi uPawulos uyayi-adressa loo nto. Kutsho kuyenzeka uthethe ngelwimi ufune ubashiyekela. Uyayi-adressa uPawulos loo nto. Uthi uba uthetha ngelwimi ushiyeke wedwa angabikho umuntu otolikayo. Yithi cwaka. Akathi yeka. Anti uyakwazi ukuthetha ngoba ukhuphiselana ngomlomo. Uthi yithi cwaka uthethe kuwe noThixo. Kusho ukuthi akekho umuntu ekulindele kuba akunqamule uthetha ngelwimi. Sunqamka qha yithi cwaka xa kusebandleni. Then ke xa kuthiwa usekhaya uzingcince ngelwimi pha ingakungogqibele ngale bintu bangaphangeleli. Into endiyiphawulayo abantu abazifuni ilwimi ngale bintu bangaphangeleli. Yabona xa uphangeli nje ufree ungazibhala ngo-6 uxelele abantu abamninga ndizisele isidudu. Uzitsho ilwimi zakho kuyobetha 10.
Ungasoloko uzothupha thina kuba xa sihamba neprogram uthi wena siyamcima umoya. Wena umenzeni umoya ngomgqibelo lo befanga uthi ngeke ubusuka ngo6 obethe o7. Kanti zilimi ezitheni ngabe zilimi zethu walezi. Kuthena izilimi zawo zivuka xobona thina. Usicumbile. Dike liba nomama lombe uba umuntu uke wathetha ngelwimi kwaculwa. Ndihamba ngexa. Ulecawe akavunyelwa umoya uba sidlale ngexesha. Ngoba mabigqibezele sentence. So ndithi ilwimi lifuna ngilive kakuhle xa ndisithi uba singayisihlisela ilwimi sehlisele ingoma sehlisele umthandazo ongafani nokaYesu ayisunyuso umnyelo right because uYesu ubhalile musifaya kwaba sithandaza kanjani. Then sigunye kakhulu lapha ekusebenzeleni uThixo. Ungambona uThixo ezukiswa. Ungabona niyazi kwincwadi yezenzo kuthiwa abazali bakhona babenikela. Izenzo chapter 2. Xa uya ngasekuphileni kuthiwa banikela kungekho umuntu usweleyo. Umuntu wenikezwa ngokuswela kwakhe. Kuthiwa baya besongezeleka abasindiswayo. Akutsho uba bayakomisa imvuselelo. Baya besongezeleleka ukuba ibandla lalikhathalelana. Kuba abazalwane benza uba kube lula uba iinkokheli zikwazi ukukhathalela abazalwane. Uyabona uba kuthiwa nesiteach apha egospel esingenandlu yakhonzela. Siyabaza abazalwane basokola lithi. Siyabaza abazalwane babanesidingo. Shube famba yonke indawo enesiteach inendlu. Yonke indawo enesiteach inendlu because xa nikhonzela emzini kubi kona ngokwasebhayibhileni kwakukhonzelwa emzini. Kodwa ukukhonzela emzini kubi ngohlobo lokuba not kwakwakhonzayo. Kubi kwaba nifuna bazojoyina ibandla because abayibona uchuku lwelali. Uthi angeke ngene ngomasibani bani. Ngiyakhalela bona lacawe kodwa lo mzi ngenela kuwo. Yeah, andigxeki thina ayisanqaki lasikhoza siyamandela. Kodwa abahali uzojoyina bahali uyocawela ecaweni. Lelo ndike ngokuba ngaba siyasebenza egospel ngalendlela ngibona ngayo because okwangoku sendibonile uba niyasebenza ndizokongeza xa ubasebenzani nonke work together. Funda babili incindi kubisi inoba kasazoba wafunde iphi ndifuna sifunde leso ifumene because izotsho lelo ndithi lo. 1 Corinthians 14 verse 23. Yes, amen ngapha. Le microphone ingabalalisa abantu ithanda ukunyukela. Abantu uze ungafuna ukukhwazwa. Amen. Hallelujah. Ungamthekisa amagawusa kwaBhebhe. Malini nge-5 rand sibili 5 rand. Funda ba. Ukuba ngoko nithe nahlangana ndawonye. Kuthiwa ukuba ngoko nithe nathini nahlangana. Yes. Bathetha bonke ngalwimi zimbi. Bathetha bonke abazalwane ngalwimi zimbi. Kwaza kwangena abangenakwazi. Hayi ngicela siphoze sisho. Amen. Masisebenzele uThixo. Ubile ube manzi. Masikhawulezise. Xa lihlangene ke ibandla kwaza ulona lowo wasuka wathetha ilwimi. Kwaza kwathi kusenjalo kwafika abanye abangayiqondiyo lento okanye abangengomakholwa. Kungena abantu abangamakholwa ngithetha ngelimi lithi. Yes. Abayi kuthi niphambene. Uthi umbuzo abalwazi. Abazothi iphambene. Anti abazalwana abaninzi bacingela uba ukuze kubonakale ngathi umoya khawuqhayise ngelwimi. Kaba wakwasho umnyathi xa phakathi kwamahedeni ebhidekile amahedeni ngenxa bethetha ngelwimi uvela azongeza. Yilwimi azisho kakhulu. Yes, qhubeka. Verse 24 kodwa ukuba niyashumayela nonke kuze kufike umuntu nje ozihambelayo okanye umuntu ongelokholwa lo muntu uyakuziva echukumiseka ngenxa yelizwi alivayo. Xa ifika kushunyayelwa uyochukumiseka ngenxa yelizwi. Yes. Onke amazwi awevayo ayakumgweba. Amazwi awevayo amgwebe. Ziphengulula
kuphengululwe iingcinga zakhe ezifihlakeleyo. Iingcinga zakhe ezifihlakeleyo ziphengululwe. Agobe amadolo amnqule uThixo evuma ukuba ngenene uThixo ukho phakathi kwenu. Kutsho ukuthi kuzobonakala ukuba uThixo ukho phakathi kwenu ngenxa yentshumayelo etyhile iimfihlelo zenhliziyo yomntu othile. Kubonakale ukuba uThixo ukhona. Thina simbona kanjani ukuthi kukhona xa siphazamile ukuze sibone ukuthi kukhona funa kube kwingxolo. Kube ingxolo ikhona sithatha ngoba kunjani? Ukhona. Kubekho okwesibili disorder. Uba kuke kwakhona iorder sithi hayi la cawe iyabanda. Kabadla ukuthi abanye andifuna ucawe zabelungu. Cawe ekubandayo nengoma zakhona ziyabhandwa kanti thina ingoma sifuna uziva ngomoya sesiseqongeni. Andibatsho kanjalo abanye abantu. So ithi ke ngento ethi yabazalwane. Xa singabazalwane iilwimi masizibeke endaweni yazo. Kodwa sinyusela ukusebenza. Amen. Sinyusela ukusebenza. Andiqondi uba xa sifika ezulwini siyonikwa imivuzo ngokuthetha kwethu kwelwimi. No. Andiqondi ukhona xa ufika ezulwini umvuzo wokuthetha ngelwimi. Qhubeka ke babi. Siphinda kuYesu ke ngopha kuthiwa uYesu wagcotywa wayekhuluma ebezifunda. U-Acts 10. Is it 38? Yes, funda njalo. Nivile ngoYesu waseNazaretha owathanjiswa nguThixo ngomoya oyingcwele. Kuthiwa wathini uYesu? Wathanjiswa, waba nentambiso, waba ne-anointing. Kanti siyayithanda anointing ngathi sonke. Kuthiwa uYesu waba nantoni? Wathanjiswa ngumoya oyingcwele, yes. Waba namandla. Waba namandla uYesu. Wayehamba kulo lonke esenza okulungileyo ebaphilisa bonke ababephansi. Wayehamba kulo lonke enzani esenza imisebenzi emihle funda ku-English. So into endifuna ukuyitsho ndifuna ukuthi xa unogcobo, xa une-anointing, i-anointing ayiyo eyokwenza uline. I-anointing yeyokuba uhambe usenza. So kusho ukuthi ngokuba uthi unomoya oyingcwele, unogcobo, unentambiso. Umbuzo olandelayo, intambiso ikunikeze amandla. Wenza ntoni ke ngokungalamandla owafumana kwintambiso? So uYesu wenzani ngamandla? Wahamba kulo lonke esenza imisebenzi elungileyo. Wathini uYesu ngentambiso? Uzophendula nonke. Wahamba kulo lonke etheni ethetha ngelwimi esenza. Kofunda kwi-English. And you know that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Then Jesus went around doing good and healing all. He went around doing. So xa singabazalwane fanele sokubuza uba what are you doing ngapha God's plan? Uyini khona ivesi ayidla ukubuzwa ithi uyintoni umsebenzi wakho. Ngiyakhumbula lo tekisi. Ifuna uzibuze komzala. So into ebeza kuyiveza apha liveza into 8. Njengoba besithi uYesu zangathile ngelwimi kakhulu. uYesu wafumana intambiso, zange imthese ngelwimi qha. Wafumana intambiso, zange imlilise qha. Wafumana intambiso, zange imculise qha. Kodwa intambiso uYesu yamenza ukuba enze imisebenzi. Kaba lehalela ingani mabe kumzalwane izizalwane zethu. Ake athi ukuthi umoya oyingcwele maninikele umholo wami wonke. Ungathini ngathi bangathi? Le moya uyandazi bantu. Uyandazi bantu xa ke ngaphi ekhaya ndiyafundisa. Abantwana wathi. So umoya oyingcwele kukhona izinto esingafuna senzise zona. So into ezama uyiveza apha phanguluzana yethi umuntu onomoya oyingcwele nomuntu onogcobo okanye intambiso kamoya oyingcwele makenze imisebenzi emihle. Masiyeke ngoku Ephesians 2 verse 10. Uyintoni umsebenzi wakho? Kusho ukuthi usisi lo bephakanyiswa sorry sokushumayela ngawo. Usisi bephakanyiswa uthe usebenza phi? Ebhizana. So kufanele sithi ke ngoku usebenza ebhizana ngokwasenyameni. Ngokomoya usebenza phi? eGod's plan. So nto umzalwane yazi uba
indlu kaThixo yindawo apho ufumana khona instructions zemisebenzi yakho. So usebenza uyatisha umuntu angoluzana usebenza esikolweni ngokwasenyameni. Ngoba umoya usebenza phi? God's plan. Apha egospel. And akufanelanga umangale xa usebenza ngencwadi. Beba xa sifika ecaweni ndangoluzana basingeke kaba ndake ngacinga phakathi so siyenze ngimini. Uthixo wafuna. Bathi ngoba fika abazalwane xa ndinikwa nje kuthiwa mandicule zobe sendiyithengile imitshayo ihleli pha ngenazile esitolo izipeyidi zesitolo imitshini le yokucheba izesitolo ezaa mpahla zeblue nazitolo ondiyasebenza into endiyenzayo xa ndifika phaa amen bazalwane Ameli, ndivula ivesi kwabasekoreni bokuqala. Is it 1558? Ningetha amandla ekwenzeni okulungileyo. Nisazi nje uba ubulaleka kwethu akulabathi enkosini. Ndithi amen. Cela ningene. Cela ningene. Nikuthi usibani ungetha amandla dada bosebenza. Sikunika umtshayelo, sikunika wena ungazange weza umgqibelo uzosebenza. Sithi awukhe ungetha amandla ekwenzeni. Ekusebenza ithi iBhayibhile ayithi ukusebenza kwenu thana lesixhosa ethi ukubulaleka. Fanele xa sebandleni usebenze uthi uyabulaleka. Kaba xa nikhathele ukusebenza ecaweni niyakwazi ukunincokole nisho ave nikhathele. Niyakwazi ukuyisho iniva phakathi lokubheka. Akwenzeke ukhathale usebenza? Yenzeka. Ke ngofuna ukuthi ukhathala. Into ebale noba khathala kodwa ungayeki. Ukuba ndikhathele ngokunikela kodwa ndizothini? Ndizonikela. Ndikhathele ngokutshayela kodwa ake nisebenze bazalwane bami. Ake nisebenze. Kufikele kule ndifuna apha ukuthi uyasinceda. Kungade kuphele iminyaka emihlanu sisambe lidakeni. Haleluya. Unamaqhosa amhlophe kunzima lokuhamba atshona. Into ebangibashone ngeke kusecaweni kwakho ukhonkile uneflowers ezinhlomano uziceceshela uzisika yonke imihla kodwa ecaweni kuba icawe yaziwa ngoba indawo yokugqitha nje. Uyazi uthi kuzele abantu amanzi kanje kodwa abantwana abafuna ukubambana ngomsebenzi. Iseba khona abantu ngengoma isho ukuthi ngibona imani ke livelo ithini kaloku hayi ngoba ayikho phela yini Jesu saphambe. Yes. Ngiyakhoba amanyana abantu bade bachonke ngephansi. Ngiyangena simbiza kunye uyini. Ithile la. Bona njani? Kanti abantu bazuliselele noma bayasebenza. So lezama ukuthi ecaweni kuyaziwa nje basizodansa sidanse xa sokushunyayela sozele kwasikhathele. Xa umuntu esozela kushunyayela ucingeke uba usebenzile. Ngeke usebenza ukugida. Uba awenza umsebenzi kaThixo kusho ukujima. Ukujima uright for umzimba wakho. Ke ngofuna ube nathi ukuthi xa usebenza bazalwane awusebenzeli ukuze usindiswe. Usindiswa ngenxa kaThixo ngoba abantu kaThixo bandithi. Izosho kanjalo le verse efuna uba yiyo. Verse 8 to verse 10. Njengoba ixesha babi khawulezisa. Yes. Verse 8. Verse 8. Kaloku nakhululwa ngesisa sika. Kaloku
sakhululwa ngantoni? Ngesisa sikaThixo. ngokholo. Ngokholo. Anikhululwanga ngemizamo yenu. Asikhululwanga ngemisebenzi. Yes. Ewe, kungenxa yesisa sikaThixo. Ngoko ke akukho nto ubani angaziqhayisa ngayo. Ngeke siqhayise. Kungekho migudu yakhe nje. Yes. Singumsebenzi wezandla zikaThixo ke thina. Kaloku simanywe noYesu Kristu nje. uThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle. uThixo wasidalela ukuze sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle. So uThixo usidale ithayile iBhayibhile, you were created in Christ Jesus to do good works. Sadalelwa kuYesu. Thina size kuThixo ngoYesu. Anti kuthiwa ubani uKristu usisidalwe esitsha. Sithi ke ngokupha kuYesu udalelwe ntoni ukuba wenze imisebenzi emihle. So awenze imisebenzi emihle ukuze udalelwe kuYesu. So into efuna ke siyithandazele namhlanje kuba abantu balapha eGod's plan wonke umuntu athi uzosebenzela uThixo. Kaba ngeliva abanye abantu bisebenzela abantu abantu. Sebenzela abantu abantu. Sebenzela abantu abantu. Xa usondla abantu abakho kuba sesikolweni usebenzela uThixo kuba luxanduva olunikezwa uThixo ukunakekela abantwana bakho. Kodwa awunokuba namabhongo aloo ingathi wasindiswa ngabantwana bakho. And abantu bajike bathi emva koko God first. Uthi uThixo ufika uqala kodwa phina athi wayena usebenzela abantu abakho. Uenda kungaziba yeyiphi lisetyenzelwayo kanye apha. So into manje yami namhlanje ndezeshoba ayiziba nazo ipoints. Anakho number 1, point number 2 uyazibhalela wena namhlanje. Into endikuyo ndithi make sehlisele zonke ezinye izinto. Ubukwambona igida uyaqhwetha. Kwa wena ukhithuya ngapha yini moyo. Fake kodwa yini moyo. Uyakuzobizobili. Then agide no nasika nomntakazobile uyagida ngapha because uyabona kuyasetyenzwa philibanje. Kuyasetyenzwa philibanje. Akujinywa xa kubele. Umuntu ugide kwithomo yobili ube manzi lapha imisebenzi. Dono. So funa ivesi yokugqibela ngoku ivesi yokufa. Xa uYesu ezofa, because uYesu akabhubhi. Unikele wabethi Yesu ubhubhi. Akabhubhi Yesu uyafana. Kodwa umuntu ubungakuthi mama sibabani ufile abantu abawethu siye kuphela. Ke baqhubeka abantu funda ke babi uJohn 17 apho uYesu ke ngokusele ezofa. Unamazwi awatshoyo uYesu phaya endifuna simfuze ngayo. Sizofunda amazwi kaPawulos xa esifa namazwi kaYesu xa esifa sivale. Obango anti nawe uzofa ndingake kula mazwi nawe ungawatsho xa uzofa. Angabhalwa kwiprogram ebhalwa ngabantu babaqhuma nabafundi. Bathi uGqatso ufezi longathanga uliqala. Ubhalelwa ngumuntu awaqhuma enzele iprogram yakho ingasusibe nenhloni. Nabo bayabhala shemantu abathi uphumule ngoxolo. Abazi baoko waphumula. Yeba xa uzijongele into engale ukuthi uphumula, uphumula kusenzani? Yo, fanele kushiyo manje ukuthi siyambona umama makhwethu. Phumula into enkulu. Iyabonakala indawo yakhe kuba ebesebenza into ethile wathi wakhathala waphumula. Kaya wena kuvela uphumule okokala ukugida uphumule xokile. Kaba kunexesha lokujima. Yintoni le ezoshiyeka ingenzeka kweGod's plan xa songena? Yintoni le kuzothiwa iphumule into enkulu. And aba mama abadala basebenza gqithi. Bayazinikela ecaweni nabancinane ke bayazinikela kodwa most yabantu bathanda ukucula. Yazi ecaweni kungaculwa i1 hour abazali bavuye. Kwaba ngokuthi masisebenze 1 hour. Uzayikhona nasesikoleni xa ngithisha iperiod 30 minutes andikwazi ukuthatha kwe-hour isinqa.
isiqu naxa kushunyayelwa uba ke kwashunyayelwa i-hour uyakhala yokungqondo ikhanda shulufana nalafana kuthiwa wawefestileni wafa ungu-Eutychus. Safunda ke babi John 17 verse, is it verse 2 or verse 4? Verse 4. Ngamazi kabake bona kaYesu kayisifa then sizoya kaPawulose aku 1 Corinthians chapter 1 Timothy chapter 4 verse 7. Funda ke babi. Ndikubonakalisile ukungangamsha bakho ehlabathini, ndiwufezile umsebenzi ondithume wona. Uthini Yesu? Ndikubonakalisile ukungangamsha ngesingesi I glorified you. Ndikuzukisile. Ayikho ethi ndikuzukisile. Uthi umzukise njani? By finishing. Ngokugqiba umsebenzi uThixo amnike wona. Magospel namahle. Indawo yomsebenzi. Indawo esikloka kuyo kwilizwe labamoya. Sikloka apha. Bababone noma khelwane uba unendawo osebenza kuyo. Makwazi wonke umuntu uba indawo yokusebenza awuyakucula le. Indawo yokukhonza. Eligama lithi to serve. Ukukhonza is to work for someone. Ufunda ke Xhosa lapha. Mna ndikuzukisile emhlabeni. Uthi lesikazofa? Ndikuzukisile emhlabeni yes. Ndiwufezile umsebenzi obundinikile. Ndiwufezile umsebenzi obundinike wona. Thixo ukuzise kwelibandla wakunika umsebenzi othile. Ingathi wathi xa ulala nokufaka njani ayinamsebenzi. Because into Yesu wafa kabubi. uYesu wabe uyasiza ukuza bhubhe. Wafa kanjani uYesu? Kanti kodwa ukufa kwakhe kwaba kuhle because amazwi akhe athi ndiwugqibile umsebenzi obundinike wona. And akathi ndikuzukisile ngokuthenga imoto. Ndingekubona abazalwa bethi ndifuna ukwenza inwele zami zibenhle for the glory of God. Ngiyibona le moto for the glory. Imizi yethu mayibe mihle for the glory of God. Kodwa akasho uYesu uba ndikuzukisile ngokwakho umzomhle. Akathi ndikuzukisile ngokuthenga imoto enhle. Akathi ndikuzukisile ngokuthenga impahla. Uthi ndikuzukisile ndiwufezile umsebenzi obundinike wona. Oh yini magospel. Masiphakameni sisebenze. Masiphakameni sisebenze. Umuntu akangoluzane lo sifuna sona nembuzo tata sisebenza ntoni kubo. We want to serve God. Sifuna ukukhonza uThixo. Sizomkhonza ukukhonza ukucula. Ukukhonza uThixo kumsebenzela to be a servant wasisicala sakhe. Funda emva kaPawulos besifa naye. Sendifuna ukuva wena ngoxa usifa ba. Uzawuthi awuzuthi abantwana bakho mabakuthathe bakusebhankini uyokhupha imali eshumi. Sixawe gogo ebiza umntaka Zombi, kanti nibizele uZombile. Uphikile ungale esibhedlela. Cela uZombile. Uxa umntaka Zombile kuza kazalana nawe, befama ubiza izihlobo zakhe. Okanye xa uzofa ufa envelope. Uyaphupha. Iphela abantu ukuthi losifa uthi envelope bayatsho nabantwana hayi ugogo ubhubhele biza envelope batela. Kodwa uYesu uhleze wafuthini ndikuzukisile. Kuba ndikuthena umsebenzi ndiwugqibile. Umsebenzi obundinike wona egospel. Uba uzongena eAFM. Nami nje bandiku AFM umsebenzi wokuqala nje ocacileyo ukhokho kweshumi. Ukwenzela uba inkokheli yenze umsebenzi ngathi. Uthengele zonke abantu bangaphangeliyo. Andithi siyaphangelweni yonke imini asifumaneki ngokwemizini. Kodwa xa ufuna ukuceba ibala inkokheli ingabiza nabambana aphezulu babe kwisoka kwabo. Okanye balapha emandleni ucele nje abantu abathile bazocela ibala ukuze babhatale school fees. Bacela ibala ukuze bathenge amakawusi. Uba le nto yakho yokusebenza lo msebenzi wokunikelwa kweshumi kwenza kube umuntu oqeshelayo. Niyazi bazalwana uba isishumi sase-AFM sihamba kanjani? Isishumi sethu njengoba wena ukhupha 10% ale umsisapha ebandleni. Ibandla lidibanisa le mali lithathe u9.5% limse kwi-region. I-region ifike ithathe u4.5 kwemashumi sakho uye kwa-national.
Kuthi ngoxa ubona kwa-national khona abasebenzi abaphatha bahola kwezi zishumi zabo. Kusho ukuthi ngoxa ndingasikhuphanga aba basebenzi abaholanga, kusho ukuthi umsebenzi kathi umile ofisini phezulu, umsebenzi kathi umile eregionini, umsebenzi kathi umile ebandleni. Isebenza kanjalo e-FM. Akufanelanga xa ukhupha ishumi usolo ufuna intsikelelo yodwa. Awuke uthi ndikhupha ishumi kuba ngumsebenzi wami. And xa ndisifa ndizotsho ndithi ndiwugqibile. Yento vele ufune izikhewu ushone usithi isishu. Xa ushone kanjalo umlomo uyokhamisa oko. Kanti ke niva abantu abafike ekhamisini kufanele bafake amanzi ashisa baboshwe. Lo kubungasebhizana uthi vala because uyazi ivala phakathi. Funda xa isifaka ngoPawulos ezofa. Timotheo 2 chapter 4 verse 7. Umzamo omhle ndiwuzama. Uthi uPawulos Umzamo omhle. ayibhalwanga kumasingcwabane abantu ababili. Abantu bamasingcwabane khane banqande abantu aba Thomas mama kuba konto beyenza. Vele nithi gogo phumla ngoxolo njengoba usuke uphumle. Ugogo walapha ebandleni xa eselekile ebengasebenzi sibhala ntoni ngaphandle? Qhubeka ulale ngoxolo. Because wena kudala walala. Ima uphumla ntoni ungasebenzi? Qhubeka nophumla. Ungenzeka kuba kulapho uzoqala khona ukusebenza pha. Sixa kumane ukushisa kaloku sisigogo uyabhoko uzophuma kweshumi. Ungibeka vele ugogo sixa kumane kuba kuthiwa sikhona izibhoko andisho uba sikhona manje. Kuba kuthiwa sikhona izibhoko simane sifake ushushu. Uthi izibhoko ziyashisa. Awutsho bona zinto. Simane sive kushushu xa sikhonzile qho siyabiloko kanti ugida nathi uzabe uzophuma kweshumi uba bekuthiwa sikhona izibhoko. Aniye ungathembeki bazali bakho. Ake siyeke ungathembeqelezela ke babi. Uqatso ndilufezile. Qatso ndilufezile. Ukholo ndilugcinile. Ukholo lugcinile. Kokugqibela ndibekelwe isithaba sokulungisa eyakundibuyisela ngaso. Bazalwane, niyazi uba xa usebenzele uThixo awusebenzi mahala. Kukhona isithaba santoni? Sobulungisa. Uzoqheliswa beyimenze well done. Cela siphala. Sizomsebenzela uThixo. Sizophinde singene kule kusebenza kunye. Okwangosela bekumsebenzeleni. Bazalwane andithanga masiyeke ukugida semana. Basingagida 2 hours anamsebenzi. Kodwa suthanda ukugida bodwa. Le nto yakho ugida ujubile. Usebenza wena. Uthi umntakazombi uthini umntakazombi? Uyabona umntakazombi indlela ogida ngayo apho uzimisele futhi. And kuyabonakala uba ucingela uba wena ubhaliwe ezulwini kusebenzile uba uyazibona ubilile. Sizosebenza. Umntakazombi uzosibona. Apha kuNovember. NangoDisemba athi siyakhokha kweshumi. Asidli Christmas. Ngemali kaThixo. Amen. OkaThixo kuThixo anditax iyayibhatala urhulumente okaKhesari siyakusa kuKhesari. Benzo ke ndimapha izandla abantu abakhokha kweshumi qho kodwa andifuni. Because kufanele abantu ngabe embarrass. Kufanele umuntu aziphendukele ngaphakathi. Ndibe senthi ke ngofuna ukuqinisekisa uzosikhokha ishumi siphelele asikhiphe qho. Kufanele uqale ubuluzane necommittee lakhe xa befuna ukwenza into bangacingi impela. Ke bazalwane asosishumi sodwa. Sizishumi ngama-pledges. Apha nenza negaladina. Xa kuzwe kwigaladina sizoveza imisebenzi. Siyasebenza sakhe izindlu komnekeje sakhe izindlu. Yeyiphi khona koluduwa. Ngakulo mama. Sakhe izindlu. Xa bebuza abantu nenzani phasi yakhe azakhiwa ngodaka izindlu zalapho. Ngiyeke ndiyithandayo. Kuyabonakala bakhona abasebenzayo kodwa uba nguwe ungasebenzi bajoyini. Amen. Bantu abantu ngeke sibe nayo imali. Akekho umuntu wabana imali apha emhlabeni. Ungaya kumuntu one-million ufike eseba ezinye iimiliyoni ukwenza babe nemali.
So ayikho nje into ekwenza ube nemali ukwanela. Amen kothisha. Noma unguyithi amen lecawe la. Amen kothisha. Amen. Sibethu unomntoni? Unomntu oyiki noma kwazimbetha phela siyanise imethe. Unombani kothisha? Othisha xa beyi5 ngunombani lo? Xa beyi10. No. Kuba bake bayi20. Yabona ubidekile ngoba. Kulisango. Unom60. Bayiyabali Sunday school because ayikafuphi yona. Sawuze sibone iyolahleka imenze mhlawumbe nguthisha. Ndizama ukuthi phambili ngokusebenza. Phambili uba xa ufika akuzukuzwa ingoma zakho. Kuzobuza imisebenzi yakho. Uyophumle nini? Kwathi uphumle nini emsebenzini? And kuthiwa sisebenza si-united. Imani iqhethana ke lapho xa umuntu ongasebenzi. Kaba kwenye icawe. Kuthiwa kwavele kwenziwa inatsika pha i-notice board. Abantu abakhuphe ishumi babhalwe. Sesiyambona ke ngoba uba uphuthile emsebenzini. Sicabanga lo. Basoqala ukuvuselelana nje. Emva kokuthi sizobhala ebhodini. Sibuza uba sozile nje yini moya ingcwele. Uyakhalaza na? Because ukuthi yini moya ingcwele wakhuphuka ishumi uthi yini moya ingcwele aqinizela kangaka. Cela sivala amehlo. Uba uthi Thixo ndiyazinikela ndizosebenza apha ekodini. Ndifuna xa ndisifa ndithi ugqibile umsebenzi ubunike wona. Ndifuna uphambe isandla sakho. Thixo wethu namandla siyazinikela kuwe kwakhona. Sizinikela uba sizokusebenzela. Sizokusebenzela noba kubi, noba kuhle. Sizokusebenzela noba kuyavuma, noba kuvumi. Kuba Thixo wethu namandla nengoma iyasho. Ithi uyalalelwa usomandla noma isimo singavumi. Sizokukhonza, sizokusebenzela isimo sivuma, sizokusebenzela isimo singavumi. Ukuze nathi xa silala njengoYesu sisho sithi sekuzukisile emhlabeni. Kuba sigqibile yonke into ukusinikezela. Sisho njengoPawulos sithi ugqazo silufezile umzamo omhle siuzamele sitsho thina uba silindelwe sizithaba sobulungisa. Kungabhali abantu bangamasingcwabane. Kutsho thina senelisekile kuba we served our Lord. In Jesus' name, amen. Siyasebenza nje. Thank you.